Siamo in partenza con l'astronave per la Luna Eccoci Attenzione Fabo, non ti fa volare il teletto Mi sta per prendere il volo, attenzione a reggerti Fammi baciare, ti ha paura La fa vedere che si fanno via Tommi Oh, buono ora viene Attenzione si parte Ancora no, un altro passo alla Vai prendere carica batteria Via Yeah, really lei è impassibile ancora ma tra un po' si cacerà addosso si vola oh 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 oddio oddio tra un minuto ci può gatti speriamo oh mamma mia ahahah vai manchete Grullo mamma mia Sì, sì, sì. aiuto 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 oddio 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 wow questo è grullo oddio andai cuore in gola aiuto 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 ero fatta la mia venite qui sopra aiuto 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 sei sfigata mamma mia che flash addio ora si va a 600 aiuto aiuto ma che ma tra ma il sacro mi fa il quarendola maia minera infestata la roventata maia la empatia sono un vecchio a 5 anni c'è io e te se mi piace ora c'è un mio di canne io 48 oddio voglio uscire voglio uscire oddio